Umuna-unay, idanong ko ti nabara kabla ako kadagiti followers iti Locos Times, kaniti JCQ, kan amin na kaprobinsyaan ng ron iti kailyan, kat sangsangpat ti numutibiyang po, hindi rabi ilang, ta napanak ije balasyo taaw iti nadumandumang isla ti Hawaii from August 15 to 27, 12 days. Kat ti primary purpose ti numutibiyang, kat napan ko inawis di kiti kakailyan tayo nga umeda maki-fiesta kuno next the Mili Festival 2024 nga maangay iti December 26 to 30. Yes, sir. Tamay sa kami narabi dati apo kat nagkauwalyanan ngay so dati balikbayan night. Kat awan ti may pabuya iti data nga rabi no di isuda. Kapilitan nga tinumutibiyang ket mapan agawis nakastambat nga min tinairo gidi-gidi mon unang amati ilin sagbay kanyak tikat kapilitan ituloy ko no tawag-tawag lang ngamin na regat sa balilang no person so luckily ada duangan na convinced nga ag reyna makoronaan ijay island of Kauai sa mesa ijay Oahu so taloda sa ada mesa pa ijay California. Dati bagak nga upatan na definite deto ingam ada pa duwa nga prospect tayo nga jakbat kayat nga isigurado kada kayo no hang final na definite. So it is in ongoing dati negotiation dati duwa ta hopefully barang agin nunto. As of now we have 4 confirmed balikbayan nga may eksakripisyo nga may naitag-ay ti naragsa nga pa nagpiyesta ti Ilia San Nicolas. So tintukan base nga po kat December 21 and then tinto coronation kat December 28 no pa. Kan adapin awis tayon nga umay ag San Nicolense of the Year International in the name of Mr. Ricky Bonilla nga dati apo kat taga San Nicolas nga na-develop na mo't iti negosyo na iti Hawaii nga nakay-put up iti insurance company na. So he started small tatakad-dakelan tumultulong kaditi kailyan tayo so he is a person nga role model kaditi taga San Nicolas iti Hawaii so ison to iti San Nicolas International tayo. And ti balikbayan mayor tayo in the name of Mr. Orly Ribaw nga dati nga government employee ti isla ti Hawaii. So digidya apo iti nagapuanan ti numutibiyang. So nga makunakbat nga successful iti ipapangko iti Hawaii tapno ti kastak makatulong deto iti naragsa ka pa nag-fiesta type dati umay nga Disyembre ket dandanin. Sir, kumusta mo iti na dumadumang organizations tayo sa Hawaii? Mayat-mat adda di August 17 ijay Blissdale Park. So tapno mamimpinsan inawis ti amin diti organizations ket adu met imay ijay. So, active da amin nga sumuporta iti ili. They might have different organizations in Hawaii nga they have single goal met no may panggap iti ili tayo no bigat tumulong. So, nga iso ti pagyamanak ta anak mat marigatan nga makisarita kadakwada. So, sa ikarag ito'y makoronaan to, sir, ado pwede iti naawis tayo nga agawid? Ado ti agawid tata. In fact, bilbilang kat barang adot agawid tata ng last year. Okay, sir. Modesty aside agad nadamag damot nga nabarakan na nimbaligyan dati pa nag-fiesta ti last 2 years, 3 years ket detamot iti mangted iti ti reget kada kwadang o may maki-fiesta tata they want to join the fund na-impress da kano ti DJ naglabas nga fiesta tayo. Also anak gabga committees na Hawaii aon tano makatingin hanak siguro mapanan tayo din napanak men lang idi last year adda dua nga naalo ko iti idi nga inrapin tayo pa iti nang kumbinsi iti para titawan ito yun tapno hamot lang nga tinawon nga mapantayo ta ala apon amoy makabandog mo sa personal expense ko mo malisan pa iti vacation leave ko di kada tip-tipidak mo di kada numabalin na katore nga tinawon nga mapantayo yeah.
Sir, ti ada dupay nga panagawis mo karigite ada iti na dumaduma nga pagilian narigite ket taga San Nicolas mo may tumaki pagragrag sa karito damilit 2025 sir. Iyawis ko po dagiti adda iti different parts of the United States, ti Canada, Oh. Hong Kong, Singapore, ti Asia, ken amin nga luglugar iti Middle East ket iyawis ko nga umay kayo makifiesta iti ili tayo tapno ti kasta ket makapartisipar kayo iti ragragsak nga Thanksgiving tayo dito yung San Nicoleños. Okay. Anak di maasahan ka di fiesta sir at adunga ka activities compared for the past. Hopefully akat ko basically it will be the same no dan tumat additional open tayo latan no kwa. Adan to binibining San Nicolas sir. Hopefully One month sa kadisa tiko. Uy. Jack maikaring amen na bulak. Okay po. Oo. Okay sir. Oo. Depende mo Japon dong itry tayo.